Yes, Muwarap vaNamibia. Nandi mupopife metine eli lomafiku eli 22 Auguste. Opo ngaa muli omuli nawa, tulefeni nee nale. Ya naava mwa mona ngoo onghela, aye okavidio konghela kakwali ketu. Oko kali ngoo nee kaava hava kala va hala okukwata ovanhu komilungu, va hala okufitika ovanhu oikafa komilungu vo ovo vena oufitikilo ngeno okuhapopya. Iyaa va hala okulombwela ovanhu kutya vo okukala koSwapo omolwoudemokoli. Shaashi vati keshe umwe oku na oufemba wokukala apa a hala. Otu shi shi kutya ovanhu eshi shi lidife koSwapo vamwe naashi nee mu li tamu defend. Itamu defend shaashi oudemokoli ndee otamu defend shaashi iimaliwa ihamu pewa yokukambeina. Noovamwe omu li ko molwa omunhu shaashi ino pukuluka, ku udite kutya otaku tungwa shike. Omaludo oye waa fifa. Omolwohoni nee oto, oto xulile naapa to ti, Vati aye oufemba woye, oufemba woye. Iinima otu i shii kutya omolwashike shi life koSwapo. Iya, onghee ngeenge otaku tongwa oshilongo, oshiwana sha pumbwa okupatululwa. Hanye mwa pumbwa okukala tamu alingwa kovanhu ava tava patulula oshiwana ka. Efeni ovanhu va patulule oshiwana. Mm. Shaashi oulai ou tau ningwa amu otau twikilwa ashike nawa okuya komesho ngeenge oshiwana sha pata. Ndele ngeenge oshiwana osha patuluka, oshiwana itashi ka tolerate nonsense ado di li ngaho. Iyaa. Ngeenge ohatu tongo oudemokoli ngaashi mwa hala okulombwela ovanhu, Uudemokoli hasho ngaashi ito u longifwa nee noko ruling party nokuli oyo tai misleading epangelo letu. Okutumina kalaali mostrita ino mupa otraining yopolisi nena ino teelela uudemokoli u kale moshilongo. Shaashi kalaali otai a ka violate o fundamental human right and freedom yovakwashiwana. Shaashi ye okwa trainingilwa oarmy ina trainingilwa opolisi. Yo opolisi oyo ike tai dulu okulonga neecivilian. Ndo mala okulombwela ovanhu ya udemokoli udemokoli oufemba wetu. Ku udite eshi to popi. Oshiwana oshi li moupyakadi wedu nowopaliko. Iinima aike oyo oike hatu tongo oyo ya pumbwa okuningilwa omalandulafano ndee ovanhu tava kala ve na ombili moshilongo. Instead, ovanhu otava tumine vali oami mostrita i ka violate nokuharashinga oshiwana. Ndo mwa hala okulombwela ovanhu oudemokoli. Oshilongo shoudemokoli eshi. Oulai oo u li omo otamu lombwele ovanhu kutya oudemokoli ou. Wovanhu tava longifwa nonoudjuu waike koshike koparty oyo tai lele. Ope na ovanhu ava tava dulu okukala tava longo ngeno paife eshi hatu popi ngaha, tava longo nawa molwa experience. Nande ngeno hatu tongo ootate Ndeitunga avo noonowa avo ngaho. O experience ove ina ngeno paife ngaha otava longo ike nawa nawa. Ndee itava dulu okulonga nawa, otava longifwa noudjuu koshike? Otava longifwa noudjuu kelelo olo li liko. Hmm? Oto ti navo mutu ovanhu eke itava dulu okupopa, navo ke wete kutya otava longifwa oinima ya nyika oulai. Nande ngeno ngaashi no Ndeitunga ha dulu kala va ufanwa ke keenima ke WhatsApp group ako. Oko nee li oko ta popi nee ta popi iinima naye vene ke udite ke kutya ota popi ikwashike. Omapulo aa ta nyamuku ta pulwa ota nyamukula. Iinima imwe oti ota kendabala okuhenuka kutya ye shi na sha napeka otaku pulwa oshike otaku pulwa anti corruption commission. Muka kongo no anti corruption commission Natango ote mu lombwele vali etendifo eli ngali koNampol. Otamu ti shomalai. Uudemokoli omukaumo ndee omolwopaati oyo tai lele oyo. Eliko inali manguluka. Kombinga yeliko omwa hala okulombwela ovanhu kutya willing buyer willing seller. Willing buyer to willing seller ostori oyo ite i longo. Ngaho ino mangulula oeconomy ka. Shaashi ngaho owa yandja eko loophole kee foreigner. Paife oto ipula ngeno kutya edu kape na oo shita edu. Mala owa hala okulandifa omunhu ofaalama koshike? Owa hala okulandifa omunhu ofaalama keemiliyona? Openi ta hange eemiliyona? Ovanhu ava miliyonela ova ve li mo leadership tava abusinga natango ekotamhango. Shaashi article 42 otai ti ovanhu ovo tamu ti ovaleli ovo ngaho inava pumbwa u li poshipundi shou leadership ndee to ka participate ali me business entity. Weteko? Ndee vo ovo paife hava kufa eetenda kotenda board, tava kufa ko eeshee davo, tava pe ovachina sha China ovo tava dulu okushipinga omaterial koshilongo shavo kombilixa. Ova violatinga nale o law ngaho, which is article 42. Natango ovo ve li meeposition adi do, do, I mean ovo ve li natango mo, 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 meedjo doshilongo ovo ve na mo eeshee. Mara anu eke ta abusing opposition of leadership. Vo vanhu ovo ne va ninga emilionela paife. Ovo ike tava ngeenge otaku tongwa willing buyer to willing seller. Ovo ike ve no access ayo. Ovo ike tava benefita moshinima amo ngaho. Aanangeshefa navo kave na ali iimaliwa naana lela lela shaashi anangeshefa itaa landifa ali. Ndee paife nee ngeenge owa tale nee toti aanhu ava veli mo leadership naanangeshefa. Ovo ike tava fodinga okulanda eefalama nashike shike. Nomatuwa ovo ike tava fodinga okulanda omatuwa keshe. Paife oto ipula kutya ngeno aakwashiwana paife otava ka livinga ngei? Ovanhu ava longo mepangelo navo otava dulu nee okulanda omatuwa nomaumbo neembanga. Paife aakwashiwana edu inali edu inali pewa oshiwana. Shaashi onye mwa tunga eemoola, onye mwa tunga eecomplex odeni, omaumbo neeflat, iinima aishe oyo hai lendingwa oyo tai etifa muha legalize edu opo mu pe aakwashiwana edu va dule okusetelinga. Otamu lombwela nee kutya edu itali dulu okuyandjwa inali setelingwa? Kandi li nawa momitwe kaya. Edu itali dulu okuyandjwa inali inali seveswa ngeipi ngeenge ovanhu ve va kala ve li nande ome meemoushimba amo kutya omeevenduka omeembayo omiiwalongo omo omunhu a ninga mo eedula 30 paife ngaa eli muushimba ndokuleke pokabashu poima apo inapa seveswa inapa ningwa shike ndoto ipula kutya itali ivinga Ponhele yokuyandja omunhu kutya keshe umwe na kale e na oplota yaye, edo lihapu keshe umwe na kale e na oplota yaye, ta ningi mo okatoilet kaye. Ndee taku avoidingwa oinima ei, olocation aishe nghee ili otai longifa okatoilet kamwe akeke ile outoilet ve li vavali. Ndee oitoilet opo nili opo ya mbuta ya mbuta tai eta nomikifi. Ngeenge ohatu tongo ovanhu va pumbwa emanguluko, ohatu tongo oeconomy. Iya, ovanhu nee vamwe oinima ei nga hatu tongo economy itamu dulu okuyuudako. Neishuneke pamukalo wange winya hei popi wo kutya hatu tongo omakanghameno oshimaliwa moshilongo. Eedjo di, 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 di efelwe epangelo, shaashi epangelo olo lina oshinakuwanifwa shiinima aishe, ndee havanhu kondadalunde kaya. Ito dulu okulombwela nge omunhu ta longifa a abuse oposition yo, yo leadership ndee paife sha ya kuumbo oha kwata opendjelo nitye nee nande ngeno ngaashi nouyo oha kwata 150, 800 eli ahamano oha kwata imaliwa youveteran 1012 oha kwata ovinasha laakulupe Ndee opo nee to ti ndi lididimikile noyomakala a li e na eeshe meedjo doshilongo. Eedjo doshilongo oda pumbwa okubenefita epangelo, ashike epangelo olo ohali mu futu oimaliwa aishe oyo. Otherwise ota ningi ochoice kutya ota kala meedjo doshilongo, ndee 100 enya taa stopa, eyovinasha lopendjela tali stopa, oimaliwa inya yokooveterana tai stopa. Ye paife epangelo otali kufa oimaliwa peni li mu fute? Ye apa kweli ina kukufa oyo e li po. Pwiikina ndi lombwele. Oshilongo eshi osha pumbwa ochange. Ndee ochange itayi dulu okuningwa kuSwapo shaashi Swapo oye apa pena kudja elunduluko apa lina kudja Swapo oye elipo eli blokelapo. Osho muna kushi udako osho. Otamu mangulula ovanhu ndee tamu efa ovanhu va popye. Ndee nye tamu kala ashike muli moSwapo yeni mwa mwena mwatya filu. Uudemokoli omwa hala okulombwela ovanhu apa uudemokoli ngeipi? Ngeenge omwa tale kala li sha ya mostrita okwa ka vayala itaike tashi ti uudemokoli koupo vali. Vamwe omwa hala okulombwela ovanhu apa kutya kala li okwe ya po a kwatele po eeveta docorona, kala li omo kwe ya mo before corona. Sho osho mu wete handi mu lombwele iti, iinima ngeenge tai ningwa nye ihamu landula. Kala li okwa, okwa, okwe ya po a longikide, a longikide oshiwana shaashi ocorona eshi tai ka dja ko, ounyuni aushe otau ka longifa osystem imwe aike, ndee osystem ayo otai ka wapalela ike oilongo ei hai longifa usocial, usocial. Oilongo ei yodemocracy itai ka dula. Ndee hashimwe omol, tashi ti kala li oku na kuya po a ka destroyinge manga o chapter 3 which is uh, o, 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 o fundamental human right and freedom. Weteko? Ndo hala okulombwela ovanhu ya udemokoli oufemba wange okukala koSwapo. Oto ti sho otumalai efenye ovanhu va popye ndele tamu ipyakidile oimaliwa oyo hamu pewa muka kambeina oyo ngaho. Itatu dulu okutala oshilongo tashi landifwa po nande nande mo, mo, monima mo, moshilongo tu li mo nga. Nghee ngoo tu li, tu li moshilongo omo tu li mo tu fike apa. Ovanhu ava taa xupu oshilongo shetu vo veli mo process yokushi, yokushilanda po noho teshi lande po ngaho. Ovava moilongo yavo namo omuna eemina, ndee eemina domilongo yavo ove di spare manga, va aiminga kutya oteeya manga kuxwa po Africa shaashi miilongo yavo ova speyela uunona vavo ava tava di konima. Mara she omunhu uli ngahelipi iho lipula oludalo eli tali di konima? Osho opena oto shi taleke kuZambia apo. Ndee naavo oto landifa po eemina, oo kombinga ko oto tungilwa okapale. Apa u li po oto ikalakala to lombwele ovanhu kutya vati aaye aaChina itaa tungu mo obase amu. Oto ipula kutya aaChina omalai? China kapena eshi tashi imbi a tunge obase aamo shaashi China okwa aiminga oulongo ava eva kwatele kumwe ndee in future taa ka ninga oregion imwe aike. Shaashi oepota ngoo ya kwatako nale moZambia, onima yaye yopolisi ili moSouth Africa, oami yaye otai ya okukala mOmbaye, etuliloskepa moLuanda okwe li kwatako nale. Paife uunima aushe ote ku kwatela kumwe tau ningi oregion imwe aike. Tamu ka longifa ocurrency yaChina. Tamu kala mu na presidente mumwe auke. Amushe oadministration tamu China ta takinga over. Shaashi okwa landa ko nale eemina, emapangelo enyu mwa landifa po neendjo. Oto lombwele oshinima ndele toshi udu ko kutya otu na okutakinga over oadministration shaashi omu na eendjo detu inamu dula okudifuta noitamu dulu vali okudifuta. Ndee opo nee tu dule okukala twi idinikile naa tu tale oshilongo tashi landifwa po tu shi wete ngaa ndee oto lombola. Tu li mounyasha ngaa. Ootate eshi wali va ka lwila oshilongo eshi navo ovali ovanyasha. Opo vali ve fike pusha apa. Ndee eshi va ka dja momufitu ova dja mo asamane. Ndee fiyo nena eli otaa kwena oko ashike ve li komaumbo oko ngaho. O. Nee man. Okay. Ohandi likondo okaima kamwe aka. Ketu nee kOvanamibia eshi hatu ipatulula kutya sho otwa hala shike. Ya. O economy crisis. Opena o economy crisis ei tai tongwa mounyuni aushe. Netomeno eli kutya China oye ta dominate. Weteko? Ashike nee iinima imwe itai inyenge miilongo yetu ei ngaashi unene Namibia. This is something else. Hasho to dulu okulombwela nge eshi, eshi apa pa blokelwa iinima. Ovanhu ova pumbwa ike okupatuluka opo va mone kutya ano oupyakadi mboli uli peni. Sho osho wete itai yandje omhito u kale shaashi oto defend oSwapo ndee ino hala ovanhu va popye ove to fitikifa ove to fitike ovanhu ikafa komilungu. Itashi shiva kaya. Oshinima eshi hatu popi sho osho sha pumbwa okuningwa sho tashi dulu okweetifa onghalo ina wapale moshilongo. Itashi dulu okuningwa moSwapo shaashi oshinima osho Swapo oya blokela iinima apo ikale ili muuwa wavo. Yo oidjemo tai kala owii koshiwana. Ngaho paife owa fa ike to ti to lombwele omunhu to ti niitwe nombele. Omunhu ita dulu okwiitwa nombele kaya. Osho oshinima nale shi li po. Ngeenge oto tongo ovanhu va pumbwa okupewa edu, oveta oyo itai dulu okuligalaiswa kuSwapo shaashi ngeenge oto tongo nee complex omaumbo oufleta avo haa rendingwa, iinima eshi oyo hai rendingwa ovo vi owninga. Sho osho nu wete oveya po no, no system ei yokutya anuwa kombinga yoeconomy vati willing buyer and willing seller. Oshinima osho itashi shiiva shaashi moshilongo shetu kamu na omunhu e na iimaliwa yokulanda o, o iinima yayo ngaashi ofaalama. Ofaalama ina eemiliyona. Moshilongo omu moNamibia mo kamu na omunhu a biliyonela mo. Aanhu ava vena eemiliyona amu okupitila eshi va abusinga a position of, of power. Eeposition do leadership odo da abusingwa ndee aanhu tava kala vena iimaliwa. Naanangeshefa vahapu ava veli omu ngaha ovena iimaliwa paife shaashi eshi oumbudi tau ningwa mepangelo ubeke eemiliyona da kana peni peni, aanhu opo nee tava create oungeshefa nashike shike. Sho osho u wete paife oshinima eshi ove shi ninga omukalondjiikilile noitaa dulu ku legalise ovanhu va pewe edu. To tale nee to ti omunhu nee vati omatomeno haa kala va hala okuuya po nao kutya ya vati omunhu ita dulu okupewa edu inali seveswa. Omunhu ita dulu okupewa edu inali seveswa ngeipi? Ngeenge omunhu moushimba mwa va dengela oubashu mo moushimba veya mo va ninga mo eedula 30 paife ngaha ove li ashike ngaho edu inali seveswa ve li ashike opo ngaho. Olulo keshi na nghee li nokatoileta kamwe akeke ile outoileta ve li vavali ndee olukanda alishe omo hali longifile moutoileta mo veedi damatuta omo ngaho. Sho osho mu wete nomikifi dihapu dihapu. Ndee oto ipula kutya omunhu ngeenge owe mu pe oplota yaye ndee ta ningi mokatoileta kaye Osha pumbiwa vali okulombwela ovanhu kutya edu la seviswa. Ndishi osho ashike wa hala okushiiva ovanhu oulai kutya ongeshefa yeni otai inai pumbwa okupiyaanekwa naanhu ngeenge va pewa omadu. Ovanhu ova pumbwa okukalendinga. Ngeenge hatu tongo eedjo doshilongo pamukalo ou ihadi longelwa amu hadi i kondje, ovo ngoo natango ve na mo eeshee. Ndee hashimwe osheshi kutya ova abusinga o position of, of leadership, a position of leadership. Ndee ekotamhango apeshe opo tali abusingwa. Article 42 otai ti mo leadership, ovo veli mo leadership inava ufwa va ka ninge ee business entity. Shaashi oo a tota ekotamhango okwa li e shi shi nale kutya omunhu ngeenge oku li kopawa ngaho oku na eenghono dihapu, ndele ngeenge okwa pewa authority yoku ka ninga eenima, ye oye ta, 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 ta assessinga eliko. Paife ngaho opo omunhu ota iyambapaleke ndele noshiwana tashi kala inashi, inashi mona vali ouwa wepangelo. Sho osho paife taa ningi apa nga, otaa stepinga o Article 42. Ovo ve li meedjo omo ngaho. Eshi taku tiwa otaa landifa po oshilongo osheshi kutya paife eefolena otadi xu. Ndee eshi tadi xu, eefolena otadi ka developa oilonga yado, tadi yandje oilonga koilongo yado. Mara nasha hatu dulu okuninga oinima ili ngaho omu. Ohandi mu lombwele alushe iti, Hidipo okwa longele noudiinini ndee ta eta oshihopaenenwa. Kwa li shiwa kwai kushi kutwikilwa. Oshihopaenenwa eshi shiwa shi shi kulandulwa. Ndee ngeno kwai kwa twikilwa kiima yako. Ngeno paife ngaa oshilongo osho oshi li pamufika muwa. Hidipo okwa li eenda nounyuni aushe ndee ta kongo oinvesta. Osho sha etifa ochendja ngeenge omwa tale nande ngeno Habaya Mbaya oyo shi i li ipyakidila ndee to tale pamukalo ou kokutya omo hamu pitile iinima yoSADC hmm? Natango mOshikango tamu dikwa oma warehouse, ta tulilwa po opolisi ayo hai ufanwa kutya EP Jeta John. Oma warehouse paife otaa pe ngeno Aanamibia iilonga, oo taa landifa miilongo aishe ya SADC ako ngaho. To tala ola matex ayo ngaho. Ndee nashe paife natango ngaa oshinima shika shidjuu kwali. Keshe moshilongo ino pumbwa nokweendeenda nounyushe ngaashi Hidipo eshi ningile. Miilongo keshe una mo o embassy. MuAfrica alishe una mo e high commission. Ndee to ti eembassy dadi longe keshe moshilongo omu dili nadi marketinge ee resources doshilongo eshi. Kutya otwa hala aanhu taa ka ninga e o manufacturing koNamibia. Okutamekela eke kiipa yeengobe oyo idi kutomenwa nakeshe apa pa tomenwa yo ngaho. Ndee eenghaku doshipa tadi longelwa amu, ou ha ningi eenghaku teya ta longele eenghaku omu. Okotona, iikutu tai longelwa amu. Iinima aishe, iinima aishe, ohatu longifa ouyaxa vousilamika noukopi nomamanya oo a longwa meecrystal, what what oo ngaho oeembila niikwashikelele. Omo aike iinima aishe omo ili omu nga. Ndee ovanhu teya taa ningile iinima amu, opo opo hatu tongele omakanghameno oshimaliwa moshilongo omu. Ava valongwa avo otava ti no economy. Shaashi imaliwa paife ngaho we i ningila omakanghameno ita i dimo vali moshilongo. Shinya sha keshe shimwe oto importa. Oshinima ito shi pewa oshali. Oto shi pewa wa twala imaliwa kunye. Uumaliwa tava didile omu oto ke va tala po inima kunye. Okutameka keke iikulya. For 30 years uno Ministry of Agriculture together with University of Agriculture. O University of Agriculture uule weedula 30. Aanhu ovo haa graduate wa ka longa shike? Ove li peni nohaa ka longa shike? Eshi oshilongo kashi na iikulya. Keshe oconstituency oya pumbwa oshikunino ile iikunino ili ivali. Nande ihapu osha pumbiwa. Ndee taku ligalaiswa kutya o local market iinima ei tai landifwa mo otai kala tete tai talika taku o first priority iinima ei hai ndulukwa moshilongo. Opo nee ngeenge inai wana omunhu ou taku importwa iinima tai di pondje. Oo omukalo to dulu kala wa eta po eemhito diilonga moshilongo. Oo omukalo iilonga tai ka iimaliwa tai kala ili moshilongo shaashi iinima yoye iimaliwa yoye ohai kala ili moshilongo okupitila mo manufacturing. Hashi imaali oshimaliwa opo tashi twama mo otashi ka tala ali iinima pondje. Oyo iinima hatu tongo oyo. Ndi iinima ayo itayi dulu kuningwa kelelo laSwapo yaSwapo oye a kelele iinima ayo ngaho. Naanhu ava tamu lombwele ovanhu kutya haye oshike iki tamu udafana moSwapo. MoSwapo aantu tava udafana ngeipi ngeenge oshinima eshi hei ku lombwela apo shishi kutya wa wafa ike ngaho to lombwele omunhu iitwe nombele. Osho itashi shiiva sho oshiwete keshe ou to popi oshili una kutewatewa mo moSwapo. Ngeenge nee ndi iinima oyo hatu i ningeni nee ngeno kutya hatu manufacturing iinima yetu yomoshilongo, uuwa paife otau kala u li mo oto oto u tamekele peni? Oto tameke okulikava eendjo edi u na, ndee to tameke nee okugaininga opportunity nee dihapu dihapu dokweeta po oilonga. Nopo tuu opo, oshimaliwa paife shaashi otashi kala nee shi li po, oeconomy owe i likava ngaho ndishi, Oto ti nee oto tungu paife nee eeskola shaashi iikunino aishe inya paife oyo nee tai eta po oyo nee ndishi iinima aishe ili mo mo monima mo me me mo local market iimaliwa otai kala po nawa nawa kapena oupyakadi nondjala itai kala mo moshilongo nee price otadi tadi shuna pedu shaashi oshe vene iinima yetu iishipingwa yali oshe vene hatu ningi iinima kuye fye vene. Oto tungu neeskola, to tungu niipangelo, to ningi neepate, and then to andjakaneke omeya moshilongo, to andjakaneke olusheno. Uweteko? Ovanhu opuwo ngaho oshilongo weshi denga asho. Ndi iinima imwe oyo manga einvesti inadi uya, oto dulu okutameka nokaima ike manga kamwe kashona. To tameke ike kutya uule weedula 30 otu na ovanhu ve ilongela ndishi okuhondja, ohatu tameke ike manga nande okuli kutya eeschool uniform, neeovalola adishe, keshe kositola hai landifa eeuniform neeovalola, woo, inaku importwa vali inima. Ei di li momarket nadi pwe mo. Ngeenge oda pu mo, I mean, yeah, itaku ti nee u teelele di pwe mo. Okokutya odo da xuuninwa. The rest, epangelo otali uya po, nande oLamatex ashike oyo ile keshe moregion ndee to tula mo oshinaeta. Osho tashi kala ashike she moregion omuna oopepa no acremans oyo tai kala tai providinga eeovalola nee school uniform. Mu January keshe umwe okwa pwapo eshi a landa e uniform. Maala shi mwa pwapo ngaho mwa landa e uniform otamu boosting o economy ya South Africa. Shaashi oko haku di iinima ayo ngaho. Maala nanye omuna ovanhu ve ilongela okuhondja. Paife ngaho omwa etapo eemhito diilonga. Iimaliwa yeni moshilongo omwe i ningila mo omakanghameno. It's obvious ouniform ina kulandwa, eeovalolo odina kulandwa shoo odo hadi longifwa. Nokudja po tamu ende nee tamu endeleko nee mwauka kwaashi, mwauka kwaashinya, mwauka kwaashinya. Ovanhu ava tamu lombwele apa taalela ava itava dulu nande nande okudimbuluka eepotential adishe odo ngaho. Shaashi vo omesho avo paife ngaha Endelela ashike okutala apa tapa dumwa okamaliwa ka like po. Omapya avo aa pwiikina ashike oku taku tongwa eembubo. Eemhadi davo oda endeleleka okulotokela keshe apa taku tiwa poima apa ope na okambani yonhumba okwa pumbwa a ka negotiate a kale e na po eeshare. Oshilongo we shi etela ombili osho. Ava ve li kopolisi ngoo onde i tunga paife, itaa kala ali taa komandwa oinima ya nyika oulai. Omunhu ota longo ashike oilonga yaye nawanawa. Ava ve li koAnti-Corruption Commission aantu taya longo ike iilonga yavo nawa nawa. Kaapena iinima yokutya oyashike. Osh, okudja apo oeconomy nee otai growinga nawa. Kaapena vali kutya osheshi sheendjo, ndee eshi tai growinga nawa, kutya nee oke, oke, okeefitola, kutya nee omepangelo, kutya omeekambani doludi lilipi, eesalali otadi i pombada. Eesalali kadi na fiku di ye pombada ngeenge katu na oeconomy inatu i takamisha kutya oeconomy yetu ohatu i endelinga ngeipi. Ngeenge katu na omakanghameno oshimaliwa moshilongo, ino teelela eendjabi di ye pombada. Eendjabi otadi twalwa pombada koshimaliwa ngeenge shi li moshilongo. Ndee oshimaliwa moshilongo otashi kala mo ngeenge ho nduluka iinima yoye moshilongo. Kape na eshi shidjuu kaya. Eefoleni inadi pumbwa di uye moshilongo omu, ndee odi li mo local market amo tadi landifa pondado yopa wholesale, I mean yopa retailer. No! Oda pumbwa di li ko manufacturing. Itashi tu kostinga shihapu shaashi eshi ashike taa fukula okopa ngaho taa ningi iipeleki omo. Oshipeleki eshi itashi kala shi na nande o 30 dola. She nee iinima hatu tumu nee piilongo yopushiinda iyaala ngaashi oZambia noovakwao no Botswana ngo okuwete kutya iinima okushipinga komakuli ina ombilixa then hatu mupe ngeenge a hala. Iinima yetu sho oshili po nale kutya otuna okuyi landa po shaashi oyo hatu longifa. Oshilongo owe shi eta kondjila sho. Sho osho nee hatu tongele hatu ti, Panduleni Hitulo twa hala e tu lela nopaati yaye. Otwa pumbwa opaati ei tai kufa ko Swapo, ndee Swapo te ke ipyakidila neendjokonona daye. Finish. Wale po now.